ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯐꯥꯎꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯖꯔꯛꯄ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯟꯗꯔꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯜ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯉꯤꯗ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯅꯟꯗꯔꯥꯖꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩ ꯃꯃꯤꯡꯊꯣꯟ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤꯗꯨ꯫ ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇ꯭ꯔꯤꯊꯒꯨꯔꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯃꯨꯗꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯇꯥꯍꯥꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯌꯣꯟꯅꯔꯦ, ꯇꯥꯍꯩꯗꯕ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯔꯔꯦ, ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯨꯃꯨꯗꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯨꯃꯣꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯦ ꯀꯨꯃꯣꯗꯨ, ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯨꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯀꯨꯃꯨꯗꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯟꯗꯔꯥꯖ ꯑꯗꯨꯕꯨ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯟꯖ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ, ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯄꯣꯛꯄꯤꯅꯤ, ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯃꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯃꯨꯟꯕ ꯃꯇꯤꯛꯂꯥ꯫ ꯁꯤꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯃꯣꯗꯨ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ꯫ ꯇ꯭ꯔꯤꯊꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯃꯇꯪ ꯅꯤꯖꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯀꯨꯃꯣꯗꯨ ꯇ꯭ꯔꯤꯊꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ꯫ ꯏꯄꯥ ꯁꯛꯄ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝꯂꯕꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯦ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯁꯨ ꯐꯪꯖꯔꯦ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯕꯣꯔ ꯑꯃꯇꯪ ꯅꯤꯖꯧ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯖꯔꯒꯦ, ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯕꯣꯔ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤꯅꯤ? ꯏꯄꯥ, ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ, ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯖꯔꯒꯦ, ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯗ ꯂꯦꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯝꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ, ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯥꯠꯂꯤꯕ, ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯍꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕꯗꯨꯃꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯡꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ, ꯏꯄꯥꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯇ꯭ꯔꯤꯊꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯐꯪꯂꯦ, ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ꯫ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅꯤ꯫ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯀꯨꯃꯣꯗꯨ, ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯪꯖꯩ ꯇ꯭ꯔꯤꯊꯒꯨꯔꯨꯒꯤ꯫ ꯁꯦꯕꯥ ꯃꯇꯣꯂꯣꯝꯅ ꯇꯧꯖꯔꯒ ꯕꯣꯔ ꯑꯃꯇꯪꯒꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯇ꯭ꯔꯤꯊꯒꯨꯔꯨꯗꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯨꯃꯣꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯕꯣꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ ꯇ꯭ꯔꯤꯊꯒꯨꯔꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ꯫ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯇꯒꯠ ꯇꯒꯠ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗ ꯇ꯭ꯔꯤꯊꯗꯨ ꯈꯪꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ, ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯈꯔ ꯇꯧꯖꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯨꯃꯣꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ,ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯖꯔꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇ꯭ꯔꯤꯊꯒꯨꯔꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨꯅꯤ ꯀꯨꯃꯣꯗꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯏꯔꯛꯄ꯫ ꯇ꯭ꯔꯤꯊꯒꯨꯔꯨꯕꯨ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯀꯨꯃꯣꯗꯨ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯟꯗꯔꯥꯖꯀꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ, ꯃꯥꯂꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯥꯂꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯨꯃꯣꯗꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯦ꯫ ꯇ꯭ꯔꯤꯊꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯑꯃꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯨꯃꯣꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯔꯔꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯟ ꯂꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯊꯣꯛꯄꯤ ꯊꯥꯖꯒꯨꯝ, ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯦꯡꯅ ꯐꯖꯔꯤꯕꯅꯣ꯫ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ? ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯦ, ꯂꯥꯏꯔ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯥꯏꯗꯦꯗꯣ꯫ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤ ꯃꯥꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯟꯗꯔꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕꯗꯨ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯟꯗꯔꯥꯖ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ, ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯏꯅꯁꯨ ꯆꯪꯗꯦ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ? ꯃꯥꯂꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ꯫ ꯅꯟꯗꯔꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯃꯥꯂꯤ ꯑꯃ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯥꯂꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏꯅ?
Kuireda Maharaj mafamsida leiba. Kanana pusilakpuno mabu. Naitom oina lakpani leimarenbina mahakpu mali oina lehenbani. Oh, leimana ingonda haida boiram ledana. Adudi Maharaj ay chatsaba yarabra. Ngaiko mamingdi kari kawi. Maming hayo haiba yadi. Mali oina leibani mali haina kaubiyu da mahay. Hari nataw tawro. Hani Maharaj. Nungsiba hay sisu angawbani. Nungsiroyge haiba yaba nati. Khoidaroyge haiba ngamde mali mahakpu Nandaras na toyna senaba haurakli. Mikub khuding khongthang khuding matung indin leirabani. Sandhyaya sanglakpagi matam amadani tapna suri nongsusu. Laikolda leiramba mali singdu nongga subaga sandhya matamga oirakpaga makhodi loina saknakri. Adoba komodini mahakti lehori laikol asida naitom oina. Madugi khudong saba lauraga Nandaras mahaksu nupisi kinakta sanglakli. Kaidore nathan kakta lehorabadi. Maharaj kari takpigadaba. Takpigadaba nati. Hanggadabani. Kari wafam oirabano. Karino nangna naitom lehoriba. Mali ay khoidi laikolda leibani hena pagsayda. Nangmu kari lamdagino. Arepa mafam leizani. Aigi punsidi saydangbini. Maraw leida nangi wahise. Maharaj nungna loina sotli. Nang susotli ay sumasot sa nukay-duki. Ay di mahusani, karigi ay galamba pato na tiyangdam na ribano. Nang gimingdi. Mali ni ay di, mali ay na atong kaubiyo. Wahay kuding marawlay na nahagsin. Karigi na Maharaj ay hinagtalip-libadi. Yadabra, kayabra na siwa. Maharaj ki may kuki ka drahay banita. Nang gumbi mali ki manglipadi ay ginungay bani, ay garaw bani. Migiwa ay di khangdi. Ay di ay yapambada tawsay. Masina pinsay. Namitaga daw ay hagsandagi. Haining buwa haidri ay di. Takpiyo Maharaj. Nanggi punsi ay nanugsisay. Nanggi wahay magulay malay. Nanggi may tungbo ay nagkuydasay. Pamlo rin hak ay hiyoy. Lay mo ay nalaybiro. Inagna. Yam nagna. Ay bino atong na ay di matiksada bini. Samas ki minungpugi zabini. Ay siningthawni. Leibak asibu ngaglib. Ay himayokta kanana wangang bangamgani. Mali oina laklaga ningthawu phay-haydana laymana aingonda ngangloidra. Karigi dukiribano. Ay ama layribasini. Maharaj, ay bu tasengna nungsibrane. Khoidarure na hap. Nungsirure tasengna. Yabirodana apamase. Ay di lamsamasani. Maharaj ki wafam hiktok pangamsadi. Madugi pangkal sulaysadi. Karino ay nausik tawgadaba. Ay nangami hayduna napusapudi tawida. Nanggi matam pigini. Muna kanjaw tamoyda. Namit mangani ki matam ay napirabani namonda. May bupi na kupsin bahong nabra. Ngang na bahawrakli. Chibuan na Nandaras amadi maligi matangda. Malising na tamlak pumapawin. Chirol tong ng wari sanay lay magisagi karado. Nobu malise, ikoy Maharaj na karino makan mamalida. Hay na yedum na ay sukaratay. Malising na tamlagpani. Asumuoy gadrani masiwa. Jumpam tuig, karigi sumdani, masakyam hazay malito. Hoyda, laybaki ning tawni kay dawi haygi aniloy babo. Ay di, ikoy lay masya, nusidi. Magi magul kangi ay di. Kay dawragi hayse. Masya at sa manupi nati, BAMON NUPI AFAOBI ni Madi. Mana Maharaj po namdana paribani, Madi ningtong masasunati. Hoy, adom na hinay maso. Mahakiming di nalinigaw bani. Mazaybe makumo dinigi sakto lawdo na mapamsida lay mo na mahak na pala bani. Mahak na usitri bahay babu saklon untok na bakak na tana. Ikoy bahaw ba mahagi makada, mahagi manakta saki na asok tamli basini. Kuiri, mazaybe makumugi masak ukidaba. Mapagtada ba yam na kuiri. Trita gurugi mahagi manakta laybado. Mabu hainaramgadra. Trita guru do masasunzili hainatay. Ako'y karam hinglibano. Haydi anobi malise laymaton oina lahenba pami. Kangdi Maharaj ki wakal tarida na madudi. Kanana kang lona thupna asom thamkibra haiso. Parisi oining ba mo oirasa sido punsini. Aikoy ki haibu nungay na layraga loiri. Makoy ki wa aikoy di kangdi.
ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯂꯒ ꯏꯅꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯣꯡꯕꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯝꯖꯈꯤꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯅꯤꯜ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯊꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯖꯩ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯥꯂꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯦ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯩꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯉꯥꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯥꯂꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯂꯩꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯍꯧꯔꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯥꯂꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯂꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯇꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯇꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯂꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯂꯤꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯥꯂꯤꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕꯅꯤ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯪꯖꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯗꯦ ꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯔꯥꯜ ꯁꯤꯕꯤꯅꯨꯋꯣ ꯂꯩꯃ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗꯦ ꯃꯗꯨ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯃ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯃꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯥꯂꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯥꯒꯦ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯩ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯕꯨ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯕꯤꯅꯤ ꯅꯆꯤꯟ ꯊꯤꯅꯨ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕꯤ ꯅꯇꯥ ꯇꯧꯅꯨ ꯁꯩꯗꯥꯡꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯇ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯕꯨ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯖꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯟꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯎꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯧꯈꯠꯂꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯥꯂꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯟꯗꯔꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯕꯥꯛ ꯐꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯃꯥꯂꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯜꯍꯩꯗꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯨꯃꯨꯗꯤꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯆꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯨꯃꯨꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯟꯗꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯨꯃꯨ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯀꯨꯃꯨꯗ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯅꯪ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯂꯤꯆꯠꯇꯣ ꯆꯠꯐꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯃ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯝꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯥꯂꯤꯅꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯖꯗꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯅꯥꯎꯄꯨꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯒ ꯀꯥꯏꯅꯍꯟꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯥꯂꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯀꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯅꯋꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯩꯃꯅꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯨꯃꯣ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯆꯪꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯨꯡꯂꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯟꯗꯔꯥꯖꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯃꯣꯗꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯦ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯦ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯪꯅ ꯊꯪꯅꯅ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯜ 3 ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯤꯕꯥꯗꯤ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯃꯣꯗꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯆꯥ ꯐꯩꯕꯣꯛ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯕ 2ꯁꯨ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯄꯤꯕꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯆꯥ 3 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯒ ꯀꯩꯒ ꯆꯍꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯌꯥꯛ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯃꯣ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇ꯭ꯔꯤꯊꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯐꯪꯂꯕꯤꯅꯤ ꯍꯟꯊꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯐꯖꯕ ꯃꯥꯡꯗꯦ ꯃꯁꯛ ꯃꯆꯨ ꯊꯣꯛꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅ ꯅꯟꯗꯔꯥꯖ ꯀꯨꯃꯣꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ
Nalini madi ningol pokpini kananasu usitpidi. Ningthogi konungda leiraga ningol poklabadi kari kanani. Ningthau pham ama ningol na paigani haibasu leiti. Nalini prok sai. Mahak tokpham khangdi. Ahaldi fana oire haibabu Nalini magi masingdi ngasisu mayeng tadri. Phatta lawsing na mang thabini karisu mara leitana sanaraga leiriba ngangdo mana phat leiraga Nalini mana purami. Chahi nauriba ngangni chahi tarukta ngairibani. Nalini mana phuriba masa nate haiduna phuribani maligi macha oibagi. Nalini mana masa phubadu ure ikumona. Nanghaurai matagum thuna sangsila ikum. Kaigino iche angang phuribade. Uphul marakse sanaribasi nangbu udabra. Kadaidagi uphul no iche uphul laite swaida natato tawranu. Is angang phui haidana aibu amukpadana pige haidoribra. Je afaba khrasu khanasi kaidoge. Nabuk adu phatriba karigino. Karino kanana tina isasi warakjabani. Nangi nasadi aigisu isani dana. Jebema yenge yauna yengbani haige yauna haidabani. Aigi isa anida nangni yengliba mit yengdo ai loina khange isu. Wayam samtharakan nanga khatnaba ai ikaise. Chumi kalakpham thoe ai di piba pokpin isena ningol pokpi. Khenadrani sebema. Madu aina kalakadaba natte. Iche ai wa haige. Aise hausikti Maharashki loinabini. Aduga matam amadana ningthaugi mama haido oiraga dauba. Nangne nasasi pusilaga sangro ai taning drisa. Asyang baharadi taning loine nang. Aduni hau khodana ingonda khanglabra hausikti ai kanano haibado. Mali oina horokpi nangna adu yam gak sauketba. Natanda khantharaga yeng ai si kanano hai ikaisadra nang. Iche nangi su wari yam leiko kaubirabrani sebema nang si Brahman ningol ni ne. Swai lawi Nalini matau karamna irai laina khanglambano mathanta ngakpa maphauzari. Warido haiba haurabanina nakai sengna haiba pamlakle makha tare ikumona. Maharaj bu phana bu hotnabada nangna kari karma thauram paikhatli haibase mayamna loina khangnarabu wafamni. Karigi oidawa hairiban ikaisadrana thanta. Brahmani nangna karigi mazaibe masariban. Nang kanan sengna hai ai leimani konung ngasigi. Madugi pakhumdu ai pamni sengna hai na kanan. Ai piba pokpi matam amada ningthaugi mama oigedawribi. Nangna maram oiraga haukhraga dubu ningsinghali. Nangi nungaiba mikup loiraglabani yengbada kalu iche ibema kumai yengba nungaibani. Kumodini mahangna paukhom chalami. Matha yamna sai Nalini hairamlibu wahi khradu tabada nungaitaba amadi phauzari. Mahakna kanadasu haikibadi leite sakhi singdasu haikidi. Karamnano mahaki arodba waribu mali asina khanglamba ngakpana loire Nalini. Kuiri mapuroiba Nandarasna mahaki manakta ningthi nungaina sanglaktabasu. Ngasidi Nalini makhongna thongna mapuroibagi manakta sangi. Sanai bungo kuireda inaktaga sanglaktaba. Warangna solakpani Nalini mahakna warauri haibasu khangi tapna khumi Nandaras. Leima kari leire hayo ingoda. Maram ama leichabadi nanakta sangba yadabra. Kuiredana nangsu inakta laktab. Laktoktana lakpasida wafam ama leiramgadra khanbanida. Hainingbadi yamna lei. Adubu loina hek haibadi ngamlaroi. Isuk-sukthana ui nang boksa ngamdabra. Pangal mana mayeng taraklabada karibu lemsaningai leiruni. Leima ngasidi nang mahusaga yamna manadre. Aidi ngasi khaktani sanai bungodi kuireda hongkiba. Nanaw leima tonga khara unaudana wari khara sabiyudana nanaw na nangbu yamna soli. Magi makul aina khangi masu matat haibini. Haikre masu onthokna kayada laina sanariba kumhaino. Leima leptuna leigano ngayak phamudana. Lepana hena paksari nanakta muk phamlaroi aiha. Aibu waraurabra leima. Sanai bungodi aibu nungsibibu oiramdre. Ngayaki apambu oiramli. Khangli nahaki puksya. Leima adudi haigano. Ai nungaiti nangbu nungsigi aina. Aitagi oiningki nangbu. Adubu nangwanda phaukiba ihul aduga khenaba karishu leitana. Leima ton magi maphamdasu aina phaukibani. Iralbudi oire aihaki. Nupi aikhoisu apam nungsi loina khangi. Aikhoisu mitpani. Kanana phajaba kanana athiba loina uribani aikhoisu
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯦ ꯀꯅꯥꯗ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯐꯥꯎꯔꯨꯗꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯇꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯦꯝꯗꯦ ꯋꯥꯔꯧꯔꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯩꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯂꯁꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯦꯠꯆꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯡꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯐꯥꯎꯕꯤ ꯃꯥꯂꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯠꯂꯣꯏ ꯂꯩꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯦꯠꯂꯣꯏ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯆꯦꯗꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯂꯦ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯁꯦꯃꯥꯏ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯨꯃꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯪꯂꯦ ꯏꯆꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯉꯝꯕꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯃꯣꯗꯤꯅꯤ ꯅꯟꯗꯔꯥꯖꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯧꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯕ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯣꯡꯇ ꯀꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯐꯝ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯗꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯒꯣꯜꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯍꯜꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯗ ꯃꯇꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯍꯜ ꯄꯤꯕꯥꯔꯤꯜꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯃꯥꯂꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯜꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯐꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒꯅꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯂꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯤ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯥꯂꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯈꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯨꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯊꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯤꯍꯧꯗꯦ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯊꯟ ꯈꯛꯇꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯖꯔꯤ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯇ꯭ꯔꯤꯊ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜꯁꯤꯡ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯏ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯥꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅꯣ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤ ꯅꯤꯍꯧꯕ ꯕꯣꯔꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯪꯕꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃ ꯆꯥꯗꯕꯅ ꯀꯨꯃꯣꯗꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯕ ꯑꯍꯜꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯀꯨꯃꯣꯗꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯀꯨꯃꯣꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯎꯔꯒ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯛꯂꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯈꯥꯁꯤꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯦ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯈꯤ ꯅꯟꯗꯔꯥꯖ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯈꯔ ꯀꯣꯟꯊꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯋꯥꯒꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯧꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯗꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯀꯨꯃꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯩ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯅ ꯇꯤꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯤ ꯋꯥꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯅ ꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯧꯒꯅꯤ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯃꯨꯛꯂꯒ ꯂꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯀꯨꯃꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯏꯆꯦ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯊꯛꯂꯣꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯧꯏ ꯒꯨꯔꯨ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯤ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯨꯃꯣꯗꯤꯅꯤꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯅꯥꯄꯜꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯉꯤꯗꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯅ ꯈꯜꯂꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯆꯦꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯛꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯨꯃꯣꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯃꯤꯄꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯥꯂꯤꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯗꯩ ꯂꯛꯅꯒ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯛꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯨꯃꯣꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ
Kaidaure ise nanaw bu thajadabra aina phagi dauraga isidi aibu yam lana khali boy kumo mana tauribasi karino nalini ingak ngakna lei makha tara ikum itai be ma brahmani aibu kaurabrane ison sona kumla inalini nangbu kanano munna yenguni nataibu asak kaurabrane adudi nahak kumudini khanglabra hojikti nalini kaplai kuiraba maithong aduda pirang mari khara sinthare kumudini mahakti minungsi saubini miyoi bagi minungsi leibini phatloi gi haiba ngamdabini mahakti itai be manalini nahakse onthokna phatida karigi aduk wakhal theliban karigi ahenba pamliban karigi oidaba ngangliba adubu karma haiba amadi leiridana nasana yaso nasagi karma nangna tawjabana nangna phangjabani mikup amagi nungainaba khalingai punsi tangkhai amadi wana khangjaraba natra kumo ai nangonda yamna lankhre nangbu aina otpa ngami nangbu aina hatpa sungami aigi minai ohenba sungami adubu ai nangbu otpa ngamti nangbu tathina ngangseiba sungamti nahakti aigi marupni aigi itani karisu khangdana leiringai angang oiringai matamgi punsibu ningsinglaga aina nangbu wahan mangamkhidabani adubu nangnadi aigidamak karimta khankidaba mali aigi thajabase nangna laina manghalida bamolam henbi khudingmakta landaba haibasina afaba oiramne ita nangi punsidi kayada masak thokna hinglibano nasapiba singaloinana kalaksai ita nangi mapokse aidi ningthau sagaide pokbini mazaibi makumodini haina maming chatlibani aduga karigi nangna apang thongna puthokduna aingona singnaba thamlibano itagi maphamda ai yamna lankhre aibo upta ngakpiyo ita mara leiraba kana amabu aidi ngakpiba haiti adubu itagi punsina loiramdai mikup awatpa amatta leitana nata aina nungaina thamgani karigino khangbra ason manangbu otlaga ai papu bangamdoi maro amadi lei kumodini mahaki wahaidu kumoda munna yengduna nalini magi thamoida khanjai aise miyamna masak khangnaba mahi tana yomlaba brahman namagi masani ko punsi supa brahmani oina leiramlabadi ipagi thaujal tana punsi nungsangna ai nungaina hinglambasu yai kumodini mahakna phangliba chahi sa kayagi nauraba maitho aisu phanglamba yai ko aise kayada wakhal thelibano tunggi lambi di yengda ayakki nungaiba pamluba ikaibisu nanglido mai thiri punsiso brahmani oina leiramlabadi ngasi phauba mayamna sonaramgani BAMON NUPI AFAOBI